Ka Zo mipite hong dam maw? Tuni pen a tawp ni hi in ah, gen nop zong tam, kiteel mah hi le vel, vote hong pia un cih ding hi in, tun bel me piak ding thu gen them nawn kei in ah. Zomi na it ziau thupi sa ing. Kimawlte zongin tua melhoih kidemna ahi zong lasate a kipan, no sum no pai tawh gam lampi pan a hong pai, no le no zintung an ne tui dawn cih pen Zomite lakah a baih ding thu hi kei. Kawlgamah dena lasa ding danin i naute i tate samleng sum piak lo a ut lo vial nong hi, no sum piak kul hong pai a sa ci leng maw, thupi uh ci. Na thupina uh tua hi. Tua ciangin ah hih teng khempeuh i tuattuat ciangin ah Zomi na itna uh hi cih pen a kimu thei hi. Tua na bawlung suih nong paina khempeuhte uh pen i kituahkhopna banah i Zomi pawipi hi cih na lungsim vuah a om a, hong pai tek na hi uh manin ah, na sepna, na bawlna, na gimna khempeuh tungtawn Pasian thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah America a om Zomite zongin, hiah laitung pana hong en Zomi khempeuh in ah i phawk ding khat ah, Zomi pen i tawm hang, i zawn hang, i cihtak loh hang, Pasian in a lamdang takin ah hong lamsang hi cih kei phulkhak ka politics sepna sungah teltakin mukhia ing. Biakinn hi kei in ah a teci pang danin gen leng, kitel khit ciangin ah President kitel, Vice khatna nihna kitel hi. Tua khit ciangin ah President thak ahi U Htin Kyaw in ah minute 3 thu hong gen a, ama ngimna President i thusuah ci ni maw, hong genkhiat thu li om hi. Khatna, Kawlgam kilem nading, peace process a pianzawh nading tua sem ding hing ci. Nihna, free market economy ci. Thumna, democracy kumpi taktak a pianzawh nading. Lina, federal union a pianzawh nading cin thu li hong genkhia hi. Tua hong gen lianin ka lungsim bang suak hiam cih leh, aw Topa, tuma kum 25 lai-in ah ZNC min tawh kiom lai-in ZNC in policy ah a kikoih thu li tawh a kibang hi. A iang thu li sung panin a kibang lo khat bek om a, tua lai-in ei Zomi party in bang gen hiam cih leh, ko ka min taktak uh Zomi hi cihna hi. Nihna, free market economy mah kici. Tua ciangin ah democracy kumpi taktak a pianzawh nang ci. Tua ciang en pen, Panglong seidat, Panglong spirit ci-in ah, tua lai-in federal lo kha leng kilau ahih man federal a kilo kha lo hi-in ah, Tamara pa, President pa thugen li lakah thum pen ei a hi mawk hi. Hih pen a lamdang hi, Pasian minthang ta hen. Ei zawn thu, ei hai thu hi lo-in ah, Pasian in Zomite khuak zong a hai lawmlawm in hong koih lo mawk hi cih pen tua ka sepna sung uah ka muhkhiatna thu hong genkhia ing. Pasian minthang ta hen. Tua lo kigen ding dang zong om tuan kei in ah, no a khangto penpen gam thumna tung hi uh cin, tu ban pai lai le uh cin gam lina vantung a tung ding hi ta. Tua hi in kihilh ding zong om nawn sak ing. A iang tawm khat kong vaikhak nop ah, hih America gamah ZIUSA cih Zomi kipawlna tua na thupi sak un. A ngimna kibang veve a tuamtuam na phuan se dah le uh cin. Ngimna kibang a tuamtuam na phot vua leh a omsa a susia nuam a langpang tawh kibang lel ding hiam? A tuam dangin na phot nuam vua leh pilna lam cih bang a tuam vilvel in na hih zawh vua leh na phuan un. ZIUSA te ngimna sung a kibang veve na hih se dah lel un. Na huh zaw un. Khuakim ah zong Zomi innkuan ah lut ding na hanciam tek un. Tunin zong tawmkhat tu ing in ah sum kidong pen pek nga ciang khan ci kha den a. Tua pen kigen ngeingai. Tam lo hi, na heh kei un. Ko tu-in ah no nong piak uh MP ten 20% 20% party fund a ding kheng ngeu hi ung ei. Kumpi in income tax 5% hong la lai. A piangthak zaw deuh ten 10% khia ding ci lai leng, a paikhia limlim 35% bang hi ei. Tua hi ciangah pen piakkhiatna, it simsim mah piakhia leng ki-it bek hi. Na neih val khawng na piak uh hang zong minam it lo ding, pia ngiat ding. Sawm bang hi le zong kum kibing le thi ven tam nai sam lopi. Zatepten zong tawn khat na khiam lel leu cin maw taw. Biadawnten zong bung khat na khiam leu cin lei lah nang, phiat lah nang om lo. Tua pen i Zomi kipawlna na phungvuh mahmah un cih tuang vaikhak nuam ing. Tua ciangin biakna lam panin ah na heh kei unla, nikum in hong gen khin ing. Pastor ten Zomite kha taksa na it mahmah un. Na heh kei peuh leu cin hih Zomi teng a lom a tang hong tung in. Hih teng makaih dinga Pasian no hong koih. Hih teng tung kei le no zong pastor koimah sem kha kei ni. Mivom mikangte zong cial khol lo ding maw kai ve. Tua ahih manin ah i mipi na it ngiat un. A kha it un. A pumpi zong na it un, na pantah un. Hihte Zomite i kikaihkhopna pen biakna bek om hi. No pen pulpit ah nipi sima ding den na hih manun ah Zomite kha taksa makaih ding, Zomite kha a manthan loh nading, a taksa minam a manthan loh ding pen a diakdiakin America om, gam thumna om pastor-te mawhpuak lian mahmah hi cih tawh tua siate hong tai cih bang hi khol keng in na ngaihsun pha mahmah un cih maw. Tua hong vaikhak nuam ing ei. A tawpna lamah ko ka lotdaw ka uh pen ni 40 hi-in ah Union Parliament tawh ci leng ni 46 ka ung. Ka sep luat uh om nai lo. President kiteel, Minister kiteel, tengseng government-te a zawh loh hon khat kisem, bangmah kisem man nai lo. Khat veivei ciangin ah Parliament pen minute 10 tawh man, ka nithau 20,000 bang hi leuleu, kituak bilbel cih ding hi. No a sang tam zaw phial lo dia, minute 10 a 20,000 ngah mah tawi dia. Tua danin kipan bangmah kisem nai lo. Ahi hangin ah thu nong ngetsak ding uh ah, hih lotdaw innpi sung ci ni, a pulpit dan ci pong leng, hih a mai-ah pen ka muh phetin thu ngen pah hi. Buddha batate i dhamma set ci a cih pen a dim a kikoih ahi ve. Tua ciangin ah a siwei pat ding ciangin ah ken bel molhtum ci pong mawk ing, Kawlten jai ci-in ah kham tawh kibawl tawi nga gik, phui samsa tawh kih pen hi a, khat pa nong pua in ah koih lian. Tua pa zong a za neu hi dek lo hi, director a sen ci ve aw. Dawi tawh kau tawh laka om hi zen ung ei, ko ven baihsan lo. Thu ngen ngen. Ka tutna ka tun ciang thu ngen dinin ah ka kiangah Cin Khan Pau, Pu Cin Khan Pau, USDP pana a ngah. Amah pen a khualui phun om hi. Aman bel, Pa Lian, nak nget lo kei o, hih khawng kicim thah dei mawng ci zen cian ni. Ken kicim hen la a lotdaw bei zong phamawh kei a ci lai. Tua in dawi lak kau lakah ki-om. Tua ahih manin ah Lai Siangtho Salan 27 khat a bulphuh kuan ing, nisim a sim den. En a nungta Pasian nei, kua zahtak mawk ding? I Pasian in ei a dingin khuavak hi khin, bang laupih ding cih tua leituana thu a kingen den i photphot ei guai. Ute naute nung tua thu ngetsak un. I tawm hang, i zawn hang, i cihtak loh hang, Pasian in hih Zomi MP gukte tung panin ah idea thak, creative idea hong pia ding, Kawlgam kikhel nading, Kawlgam kilem theih nading eite tung panin Pasian in hong pian Pasian minthang ta hen. Tua hi-in ah tun na khawmpi kik ding uh pen kum nih hi ven maw? Kum nih sungin no zong na pil, na siam, na hau unla, a mimal mahmah zong na pung vo, na kibehlap vo. Zomite dinmun zong tua sang na sang zaw un. Tua ciangin kum nih sungin zong ko a diakdiakin ah Zomite in hong teel, i mipi in hong teel, MP ten kum nih sungin Zomi a dingin na lianpi a semkhia zo, Zogam a kilamdangsak, tangthu thak a lamkhia zo ding Pasian in thupha hong pia ta hen. Na khawmpi kik uh ciangin nong sam kei uh zong pai ning in, tua gualzawhna thu hong puak ding hi. Pasian in thukimpih ta hen. Lungdam ei guai.